Breaking News Sumsel 24 Jam. Jangan lupa tekan tombol lonceng, subscribe, like, dan share.